Boleh Bu.
penan dari muru kalaban kasono alulai sampai jalan belimpi nanti suruh hana manjalang gugu asara yang tadi majalan nan kaluru bedoban malah badan dae tio kota bangkai lah di pacino piju di mana bagai tegurajai taga dinan kare pak wali taga dendang perantauan.
Gas yang tangkurak berlalu dari saya di sini.